Ate May, good morning po. Good morning. Boss June, thank you, thank you. Lagyan po kita ng jacket. Good morning po. May jacket na po kayo. Boss June, travel vlog. Thank you po. May HK vlog, shouty, sabi ni Boss John, travel vlog. Welcome po, welcome po. Naya, thank you Naya. Thank you for coming, Naya. Mitch, Ate Mitch. Good morning, Ate Mitch. Gentian vlog. Kuya Jopat. Kuya Jopat, good morning. Good morning po.
Mimi Bear, thank you po. Sino ba yun? Belmaris ba yun? Belmaris, pin po kita. Coming, thank you po. Patamsak po sa upcoming. Sa nakapin po. Thank you po, maraming salamat po. Yan ba din yan? Edmund Quarries, thank you. Sa Kalamayong Buntag, Edmond. Thank you, Ma'am Rose. Good morning, Ma'am Rose Maranan. Thank you sa iyong pagkita. Thank you, thank you. Thank you, maraming salamat po sa inyo dyan. Maraming salamat.
Ate Jeep, thank you po. Ate Ning, good morning, good morning. Food bud, thank you. Barang happy birthday. Basta yung handaan tayo natin dyan na. So, vlogs, thank you. Pasuyo po sa nawapin. Thank you po. At sunod po natin si si Elong Vlog. Ay si Ate pala. Ate Jeep.
LA, Ilonggo Vlog. Thank you sa pakaway-kaway dyan. Hmm. Nawawala na naman ang mga tao ko dyan. Tinatago na naman. Ate Laila, good morning. Thank you sa pathamsak. Ate Laila, kain ka lang kain. Laging kain ka, Ate Laila. Bukas lang kayo guys. So, balik kayo niyan pag gising ni Ate Egypt. Boss John, thank you Ate Egypt. Morning, Ate.
Laila Ventura, shout out from Boss John Travel Vlog. Thank you. Maraming salamat.
Rina Vlog, good morning, good morning. Thank you, thank you.
Sidekick, thank you po. Thank you, Ate Sidekick, thumbs up 16 po. Manoy host.
Thank you po, Ate Kabagi. Thank you po. Ate Kape, thank you. Thank you dyan. Ate Kape. Ate Loila, thank you. Thank you, Ate Loila.
Thank you po. Salamat. Maraming salamat po, Ate Laila. Thumbs up, good morning. Good morning, Crimsel. Ay, Crismel. Dito na ako sa'yo, Crismel. Sige kita, Crismel. Yan, nakapin ka na. Pabisita po sa nakapin. Crismel TV. Hello, shout out po sa lahat. Good morning. Please everyone support me upload short story sharing your lesson. Padikit salamat po. Sa nakapin po, pasilip naman po sa nakapin. Maraming salamat. Hindi ba naka
Ikaw na lang.
Thank you po, thank you. Thank you po sa inyong pabidi dyan. Maraming salamat po. Tayo po'y mag-i-end na. Kaya naglubat na naman ang aking cellphone. Maraming salamat po sa inyo dyan. Thank you po. Ate Gemaling, thank you. Good God, Bunso, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ate Laila, Radio Fox, Rena Vlog, Ate May, Ate Egypt, Ate Kapate. Maraming salamat sa inyong dyan. Grace Mel TV, Ma'am Rose Maranan, thank you. Thank you sa inyo dyan. Maraming salamat sa inyong pagtambay at pag-bidi dyan. Thank you. Thank you po sa inyong lahat dyan. Tayo po rin mag-i-end na. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.